เรื่องโซพาดนิปนโดยโลกริมกินประวัติเรื่องโซพาดเรื่องโซพาดนี้เนนิปนริมกินบานสเซตะตายหลังตั้งปีคริสต์ศักราชมวยปอนปรำบุญรอยสามสับปรำใบปนตายปมบานบอกปมสายเพลียมเตศิกดายลมบากนองกาสายเรื่องนี้ដោយសារពេលនោះពុំទាន់សម្បូររោងពុំនៅប្រទេសយើងនៅឡើយលុះមកដល់គ្រិស្តសករាជ1942រឿងសុផាតក៏បានផ្សាយចេញដោយបំណងនៃការប្រឹងប្រែងអ្នកនិពន្ធមែនកាលនោះលោករឹមគិនបានសុំជំនួយជាប្រាក់ខ្លះអំពីសមាគមសិស្សចាស់នៃអនុវិទ្យាល័យនិងវិទ្យាល័យព្រះស៊ីសុវត្ថិដើម្បីផ្ញើជាមួយសំណើរឿងដែលសុំច្បាប់អនុញ្ញាតពីរាជការអាណាព្យាបាលបានហើយនោះទៅឲ្យរោងពុំមួយនៅក្រុងជ្រៃលឹងព្រៃនគរឲ្យបោះពុំឲ្យការបោះពុំផ្សាយជាលើកដំបូងនោះមានចំនួន 2,000 ច្បាប់សឹងទទួលការនិយមយ៉ាងខ្លាំងពីសំណាក់អ្នកអាននៅប្រទេសយើងដូច្នេះហើយបានជាសៀវភៅរឿងនេះលក់ដាច់យ៉ាងឆាប់បំផុតហើយថែមទាំងលេចលឺសុសសាយទៅតាមមាត់អ្នកស្រុកនិទានប្រាប់គ្នាជាបន្តបន្តទៅផងនៅគ្រិស្តសករាជ1950រឿងនេះបានចូលក្នុងកម្មវិធីសិក្សានៅបឋមភូមិក៏បានបោះពុំជាលើកទី2ហើយភ្លាមភ្លាមនោះមានការបោះពុំជាលើកទី3ទី4បន្តមកទៀតលុះត្រាតែមកដល់គ្រិស្តសករាជ1958ទើបរឿងនេះទទួលការនិយមជាខ្លាំងក្នុងមជ្ឈដ្ឋានអ្នកសិក្សាទូទៅជំពូក1លោកសួនចៅវាយស្រុកស្រុកសិរីសុភ័ណ្ឌជានិមឺនប្រកបដោយរូបឆោមល្អឆើតឆាយសំសួននិងតម្រិះវិជាលោកអាយុទើបតែបាន23ឆ្នាំទេប៉ុន្តែលោកបានមកកាន់កាប់ស្ដីទីរាជការចំនួន2ឆ្នាំហើយក្នុងស្រុកសិរីសុភ័ណ្ឌនេះលោកមិនបានដណ្ដឹងស្ត្រីឯណាមួយធ្វើជាគូគាប់ចិត្តសោះប៉ុន្តែរាជទាំងពួងដឹងជាក់ថាលោកបានទៅរួមរះដោយលក្ខកំបាំងនឹងស្ត្រីកំព្រាម្នាក់ឈ្មោះនាងសូយ៉ាចំនួន7ខែហើយថ្ងៃមួយលោកសួនបានទទួលសម្បត្តិពីរាជការធំដែលនៅភ្នំពេញផ្លាស់លោកទៅទីក្រុងដើម្បីទៅកាន់កាប់ទីរាជការថ្មីទៀតលោកសួនគិតថាខ្លួនអើយមកនៅស្រុកនេះចំនួន2ឆ្នាំហើយឃ្លាតចេញពីក្រុងភ្នំពេញដែលជាស្រុកកំណើតរបស់ខ្លួនហើយដែលខ្លួនមិនដែលបានទៅណាមកណាឃ្លាតយូរដល់ម្លេះសោះអ្នកម្ដាយមេម៉ាយនៅតែម្នាក់ឯងឯរាជធានីតែងនឹករលឹកខ្លួនរាល់ថ្ងៃការដែលរាជការតម្រូវឲ្យត្រឡប់ទៅស្រុកវិញជាការប្រសើរណាស់លោកចៅវាយស្រុកគិតដូច្នេះស្រេចហើយក៏មានទឹកមុខរីករាយលោកសួនកំពុងតែនឹកមមៃសប្បាយចិត្តដែលបានវិលត្កានឋានមេដាស្រាប់តែភ័ក្រលោកប្រែជាស្រពោនមួយរំពេចដែលមានគំនិតមួយចូលមកលុកលុយខួរក្បាលរបស់លោកអោសូយ៉ាមាសបងហើយនាងមានផ្ទៃពោះ5ខែហើយបើបងនឹងចាក់ចោលនាងដូច្នេះយល់ថាមិនសមគួរឡើយឥឡូវបើនឹងយកនាងទៅនៅជាមួយផងយល់ថាមិនកើតទេអ្នកម្ដាយកាលដែលខ្លួនចេញមកនៅស្រុកនេះបានផ្ដាច់ញាថាកុំឲ្យទៅយកស្ត្រីឯណាធ្វើភរិយាពីព្រោះអ្នកបានដណ្ដឹងកូនគេបញ្ចាំចិត្តទុកឲ្យហើយព្រះអើយខ្ញុំមិនដឹងគិតយ៉ាងណាទេលោកសួនយកកន្សែងតូចមួយដែលជាស្នាដៃនាងសូយ៉ាជូតទឹកភ្នែកដែលហូររឹមរឹមលោកអញ្ជើញចូលទៅក្នុងបន្ទប់មានដំណើរថេញធោងធ្ងន់និងពន់ទុកសោកនៅអាត្មាវេលានោះស្ត្រីម្នាក់ចូលមកនាងនោះមានរូបឆោមលោមពណ៌ល្អភាពជាស្រីថៃពាក់កណ្ដាលស្រីខ្មែរពាក់កណ្ដាលពោះប៉ោងបន្តិចឲ្យសម្គាល់ដឹងថានាងមានផ្ទៃពោះលោកសួនលឺសូរជើងនាងដើរក៏ចេញពីបន្ទប់ភ្លាមស្ទុះទៅឱបនាងនិយាយថាសូយ៉ាមិះបងអោកម្មអ្វីរបស់យើងណោះនាងសូយ៉ាភ្ញាក់ព្រឺតញ័រចំប្រប់សួរសង្សារថាអ្នកបងមានរឿងអ្វីចូលប្រាប់ប្អូនផងប្អូនណាយបងនឹងឃ្លាតចេញពីនាងពុទ្ធោរាជការនឹងផ្លាស់បងទៅភ្នំពេញ
Ôn ơi, khuôn bóng bật mèn tài nâng chạy chào bờ, bồn tài chất bóng bà gót chìa chăm nơi nâng ồn. Công cao niêm bùi chất bê, mần dù bồn màn tế, cung tại bóng vừa thakàn bà ôn sợi vinh. Bóng nâng lượng niêng dược ở bán bình mục chìa bồn khàn. Nẹ bóng ơi, bà ôn sân khâm giang mòm thà, nẹ chất bà chìa mần phịch bịa sàn dạ nâng tế. Tực mục niêng sơ giá kriêm krom sẵn ngốt sẵn ngạt cu oi à nạch bệnh nạ. Niêng phá đề kà bà tờ lơ trung sẵn xá. Niêng sắc xua lưu ạ hô thị lẹ tực nệch bị đuông nệ trá tèng cu rò hàm. Lục xuống dọc đầy muối chắp hẹt nuôn niêng tốp nâng ao ra lộ. Đầy mùi tiết ông ai kê xa xây. Pôl bịa lờ hầm lờ hàm. Ôn, bịa sẵn xa, công cao kết sẵn xây. Bong sẽ bắt ai ôn bà bong đọt đáy chụp à lại mật. Niềng sơ giá bàn sao sao nhờ nhầm sngụt mục lịch kết đọt bịa tùm niềm. Tức hồ mật đàn hót bà sẽ bắt công ai chư. Lột xuống đọt trên chiên bịch bị đầy. Ôn sẽ ai ní bong nâng liệt bị niềng hời. Trên chiên bịch ní chụp ôn tục chia đầm này là rụp bong cho. Bong xôm tròn chụp nâng chất bà ôn. Lột xuống miền bà sát được chân hời. Sốc trên chiên tật nông niêng đáy niêng sô giá. Niêng ban rịt là mục bần tịch. Chùm buộc bì. Râm lôn bồn màn khai nung mớ cao phê đại lục xuân vừa trở lọc mộc thừa ca ai phân bình. Niêng sô giá nơi tay mà nè ai sọc xe rây sập hồn. Niêng chlòn tần lế ban bọt bọng muối rụp lo cha chai. Cú ai chê tần na bê nà. Nếu bề bà cọc chấm ốp, niêng xoăn mọt niêm cầu niêng hai thá sâu phạt. Áo dương plịch nâng nì dây ở chấp bàn loa rương niêng sâu giá cầm prì. Niêng sâu giá đôi ọ lô nẹ chế riêng bằng tịch mộc hái thà. Chia sạch trầy cầm prì ếch miên mệt đà bạch đá cực cơm niêng tề. Ở phục mặt đai niêng bị đám chia nẹ rộp xì thư vơ cả sạch cầm. Miên trọp xâm bát xóm cùa. Cả đại niên sơ gia nơi cụ mà rầy nơi lái. Miên mùa chân nam nút chia rợt đầy rèn khăn lăng nà. Nơi khăn ông sớp đầy cụ tình ớ rốt tức đọc bọn tình khăn miên. Sở đại stung hái con ngọp ớ ớt sọl. Vì liên nút ở phục niên sơ gia công phung miên chùm ngư chư tư rôn tư rìa về tình ní. Cụ ăn ná mưa bông ban xa xa bài lại. Hẹt tài cụ sọl phòl cam sang krap bì môn mốc. Ở bụng niếng có tự tụt ăn đại trạng cảm từ. Vì liền nốt niếng sôi giá nâng miệt đá ca tục sao sân rèn sân rai à lọ à lại trái bề. Sẽ đài rụt bộ cố đại trời chi ở bụng nâng bật đấy nâng rộp rộp bỏ ở vấy đại miền nằm lại krak krai do mộc tâm phùm bàn lại. Tăng bì bộ rộp bật đấy xài chi vật tới thằng ngày ná. Nẹ chi miệt đá niếng sôi giá mân trâm tại bụi nâng bộ rộp đầy bộ nâng tế. Thầm tiền cát tốt mà giang tiết đầy trọc xâm bạch nông phụ tế rồi liê ọ bụt luôn bàn chai vế. Tinh thân nằm sân cây thay rộp đầy chư chọp chư dù khai. Rộp bọt đầy thlọp rộp bàn phòl tiền phồn mán có tới chia rộp phùm bàn. Cát tốt nâng sọt thôn thiên chia ca trọm bàn tì. Ai cát tốt nâng phọt sẵn xa quọp chất chanh bị khuôn. Chia tốt vệ tình yêu khăn phùn bệnh nạ. Chuyên đại miền chất tún, chuyên cá tư chế chút lê lia gồm miền. Chuyên cá tư chế cá tốc sô mê rây lục xài chi vật gồm miền. Ai miệt đà niêng sô giá, nam muối bụi nâng bà đầy, nam muối bụi nâng bong thôn thiến, đòi mật bàn xoay rộp bạch thó, xong về mộc đà tươn chất. Nẹ gồm miền tốc lăng bệnh nà tư chế chư, cua ai ạ nê cha đòi sô giá sơ trầy nà. Ở bốc niêng sạp mần toàn bàn bồn màn khai phóng, sạp tay mà đai niêng miên châm ngư chư mộc tiệt. Bà cài ẩm bì niêng công rô miên sạch trầy ai ná ai dụ đọc bì chân nắm, chè mơ thai rẻ xa trọc xâm bát bay bạch rẻ xa châm ngư nẹ miên cún đôi niêng tì. Mà đai niêng chư bênh đọc khai sài niêng tèng bồn màn, niêng lụa mơ rộng mà đai niêng ọ, bồn tay rộng nút bông bàn chia sạch lạc lại. Bần tịch khơi thạc còn bá, bần tịch rất làng vinh. Thằng ngày muối, chung ngư chư rất tài khăn làng. Niêng miền sẽ đầy phật phầy chìa khăn. Bần tịch móc chung ngư nút lô bài chìa sưu vinh. Sưu lương bị đàm phòng.
Niếng miên chất trách o à này bê, lịch kịch thiệp mớ nâng phân lưu phương chân kiên bệnh cạn. Vì lìa đài nâng ọc bệnh, đài miên ọn đạt tích. Hái môn nâng rật lột ngặt sốn, bài chì miên sân túc lưu khăn mùi phlẹt, cua ở chưa chạy tha lên rật lột vinh. Phần tài sẽ đầy sân khấm nơi môn ban dù ông vàng tì. Chân kiên miên bệnh ở chè à nà bán. Mặt đài niên sô giá, bân tích mốc cho cam vô chư viết. Vì chỉ vật sạp mùi rộng bịch. Phút thô, phút thô. Cô ai à sô, sô giá nà. Niên dùm sao bọc luôn miên tục về tình nìa chiếc lăng. Tăng tài ông bị thằng ngày nụ mốc, niên tơ chia cô mà rây công bì ếch nhiệt mùi. Cả đòi mốc, niên châu tờ chất rốc cao buôn à thơm á, nơi tiên nẹ chất khang mà nét, đai chì nẹ miên thoa sọc bà rọc. Lù à dụ đọc rộng bì chân ám, lâu cho vai xuống. Bạn tư nị dây luông lồm niếng lùi bọt tư bọt đòi chật nâng chật. Niên sô giá nâng sân khâm nhờ nhầm tục thà, khluôn tờ mốc nâng bàn còn bà. Vì bố niên chưa chạy bị lục xuống, bí rú chung ngôi chung anh chọc nông tờ trị niên. Ao sát trái khả mình là ngôn tiếng lai ơi. Lúc này án bà hai triệp chôl bần tạch hái rương niên sô giá công prì. Kroi đại dương bò rà ní giang khlây mộc. Ấy lấy dương xôm thay to cõi đà niên xâm ra bàn côn bờ rụp lõ xóm xuân. Cụp tài miệt đà khăn ông lốp, côn rộp bọc luôn chế trọp thay bị xe, đài mần chăng ai rộp bạc liệt bị khluôn. Niên xôi giá có chia miệt đà đôi miệt đà ai tiết đài. Vân tay chất xna hà niên lơ rụp tì rụp tràn khăn lơ chất miệt đà ai tiết bần tịch. Côn niên cứ ở bục niên, côn niên cứ mà đài niên. Cô niếng cứ song xa niếng. Có bị bước ta niếng bàn cô ni hái, bàn trên niếng phích kết bị khuôn niếng bọt ở bục, bọt mặt đáy, bọt song xa. Nơi ai cao à nà thá, cần đà lộn ni. Tăng tài bị kịp là lục xuân tới Phnom Penh vĩnh. Niếng sô giá mặt đáy bàn tự tùa xong bọt ở vầy mùi bằng tọt sọc. Niếng có trom nơi tay mà nè ai nâng cồn. Quap chuồn chia về lìa muối, ngắt niêng đạ côn bắt đầy khăn ông rắn triêng bầm bề. Sốp hát côn ai côn kênh tờ, côn bơ anat tai miệt đà. Rồi chất khăn lăng na, bro ơ bà, chào mặt đài cầm prie tai nâng thalai. Mình đăng ca na kê nâng mộc, khơi mục bần lộc côn bị say. Bà mình mộc tê mặt đài nâng say, bro nơi thua với a sao kê. Bà mình một tê mặt đài nâng sạp, chào bảo châm nắp nẹ miềm mề. À xô côn nơ tội mặt lẻ tê, thơ mặt đách bộ bê bì bề mề. Rùa nơ thơ vây rùa ất phóp, xô sạp nơ quốc rụp rô lì. Tục nâng rô lốt bạc bì mặt đài, xò mặt đài nâng chân ngài bì thalai. Bà công tại mặt đài bàn bảo sông ngôn, rùm ngọp tuôn tuôn tục mặt đài cài. Công ấy mà đài nẹ nâng bà lầy. Chân áo xanh xanh ấy lời hời. Số phạt nẹ kênh luộc nhờ nhầm. Nhờ nhầm đồ chân nè tục mà đài xa bà ơi. Nhờ nhầm tiệt tư bờ mà đài ơi. Áo côn mà đạch lai trong dùng ấy. Bát nơ bê đài niêng nâng chơi riêng bằng chọc lìa khẳng cà rối. Tì rốt đài công phung đếch luộc nhờ nhầm prai chơi trong dùng vinh. Niếng riêp tay nâng stúc tra con lừa côn bấy sắp tay côn cháy lên dùng vĩnh bài chỉ đếch lụa sở mộc bờ người. Niếng dồn côn nâng sọc cực tức nệch niếng hồ sở sắc lẹ mộc lừa cần tế sinh chân sinh chúc lịch mà rất đầy lụt tra tay côn cháy sài dùng làng. Mà đoàn ní côn dùng mềm tén tớp niếng đăng khuôn lừa tra con đã lừa đầy ẩn rốn luôn lôn bần lai bần lọc sọc cực. Sân nút, sốt trái mẹ bàn làng một ai đâm năng niềng thà. Sòng xà niếng kê miên bà bôn thơ mây tiệt hời. Sô giá, còn ta lưu bịa bôn năng sài tra hô dung mùi rộng bích. Niếng cuộn trung phống khá miên bà này. Ua stè chiêm rốt khăn ông sạch sài tôn kà bào chung cung. Tớ chức chào cô chạp đùa sụp liềm. Bút thô ơi, nơi khăn ông lộ dương ni. Mà nụ miên chả nẹ nà, đại bàn thơ bạp sốt trái kà mông. Sát trái khá là có tờ tuôn cam đôi khá nì, khá là có khó bì khá nì. Bảo khá là tờ bằng khối côn cơ mông kê kron tay chìa lạ bàn, bần tích bọc bóng khá nì chào chành. Sát trái nụ tờ chìa á sao kê, trời bịa đâm nìl kê điêl cực mọt. Mê bà bọc ổn chụp rộp àn, sẽ cả đây cầm hăng chôn mọc đo hai,
đại xa khuôn chia sạch trái chạy cùng nất kết mình về. Có bọn đại khuôn tư chia tay tàu, đã lên xài khôi lẹ. Khá tư chia chư riêng rây, khá tiết bông plan chi vật bằng. Vì lý đã cho cô chạp niên sổ dạ đùa sụp tờ lưu bà thô rần ní, nẹ sọc áo chào lao rột cho vặt. Mộc chùi dọc á xa niên, khá chạp chó, khá co, khá áo thăm hật. Bần tịch mốc niên miên cầm láng ngợp đào bàn. Cú ai á sâu niên nè, chùm hiên đè niên bọc chiên mùi muối. Miên đầm nà khlin khlôn, cùn mơ tờ mục niên khám ai ai, tức nè hồ rò hàm. Cảm ơi, niên sô gia tăng tài bị thang ngay đẹp cho chập. Niên miên chùm ngư mùi mộc chập niên cho cư tức đọt niên chục chành. Đại trường niên hàm bò rì phô á hà ở vây bông bàn. Chắc chắc nông phúm đăng rôl khá nê thà, niên chư tọa. Sụp hạt cô niên, niên ai kê chân châm chuột niên. Lục bồn màn khai khói mốc, niên có lia chạ than lục dương tử. Nẹ sọc đài chỉ nẹ miên thua sọc rõ, nôm khá nê bố chi sọc niên sô giá. Hai tùm nốc bông rong chân châm sụp hạt cô công prie bắn thích mà nẹ bắn thích mà nẹ làng. Cụ má có ban rùa chun đòi âm nạch mê ta thua nây xa thu chun tiền lại. Sô phạt ả dụ bàn pram bay chân ám, nẹ sọc kê dô tơ pra kênh lục nông vọt. Phi khổ tiền phôn mán, sân sọc sửu cực ong, chùi chân chấm nâng bằng riêng sô phạt, bông đai miên chân nai về liền nà lời. Cụ má có chìa khmênh pra góp đòi rực bia vì xe chiêng ọ tiền khmênh. Cách đai bông ra lục tiền phôn mán, sô phát bọc rất ẩn chôn cân lại nà sọc. Cả sạc xa tèn bồn mán, cô mà ụ xa phía dìm mình chè khá lạch nươi, mình chè khá lạch họt. Chè cua xóm nâng ụ ba sọc ụ ba sẽ ca chà bật thị trà. Cô mà thơ kể ra ở miến chê ti quập chất cực cực nì. Nẹ đại bàn sọc lục xuống tay tên đặc thà, sạc chớ chụp bần đá chân ngài bị cụ tì. Sô phát ả dụ bàn đọc bì chân nằm, ngày muối cô mà chô tới chất lục rù thoai bóng cúng rùi tơp tù thà. Khi nhóm bà cả rà ná trong tất cả các rộng phụng bình ná, cả rai bàn khơi mục ở bộ khi nhóm bà cả rà ná. Khi nhóm bà cả rà ná xông thoai bóng cúng lìa bà đạch bà côn. Dì sô phát, anh tới mà đạch bán các rộng phụng bình thông ná, anh nâng vùng mê bạch chìa bồng khan. Bà cả rà ná, các nhóm bà cả rà ná đang chạy cho bà thà, các rong phụng bình thông mềm hời. Vốn tái các nhóm bà cả rà ná đang chạy tiệt thà, các nhóm bà cả rà ná đang mần vùng về tì. Lục rú cung sinh nghiêm kết mùi sợ bọ, lục mần hiền sợ đầy bần tổ sợ lục, đai cho chết tới phụng bình nụ tì. Bì bù lục trịa chạy thà, cùng nợ sụp hát trong tới phụng bình ní lọ nà. Lục rú miên bà tế chẳng ai sụp hát chuộp nâng ở phúc bàn riêng sâu trong nè trời trẻ to tới tiệt. Lục mình bần tố cụ mà công trí đai bà cài thả mình vùng về nụ tì. Vì bố lục bàn sân kết dùl bà nhà sơ lục sọp cổ hời. Lục miên bột đề ca thả, ánh mình tân nâng cùng đất ánh tì. Ở phúc bá bật mềm tại mình bàn trên châm bạch bạch ở xa bà một. Bọn tái thoa lục xâm đáy một thả. Thoa mặt đá ở bốc sân tên miền cun lừa cốn bà đồ chân ách anh tờ rộng lộp cho. Bà bàn tật đòi cọng phụng bình, chô anh cũng phát chô tờ vọt ổn à lòng sân. Tờ xôm chô rộng nâng phát sáng tùm rộng bà rộng ở bốc bà khơi. Anh miên xâm lành anh mùi ổn nâu vọt nụ, phát niềm bọc nghĩa chìa bà lạc. Mình ấy tê xâm anh sơ xê xâm bọt mùi aoi. Nè cháu, anh rung phân mơ tớ bà thà về liền à bà bàn tờ chút nâng ở phục bá. Ở phục bá cho bà chị ai bà riêng vì chia xâm khăn ở vầy hời. Bà ở đồ chân ếch chỗ bà chăm sẽ đạp bị anh nâng tu miến chị ai và sàn cao nì. Niền, ở phục mặt đáy cứ đam cố của rục này dường. Nơi nông lục ní, nẹ trời tay của rục lục đốt nẹ của rục bà bột tọng. Niền, trọp đã miễn đầm lại bóng hốt khá miễn ở vây chì chiêng châm nè tì. Chố nẹ rộp trọp ní ở bàn. Prapôn đài lọ bóng hốt cư prapôn đài sở lành niềng, ca niềng cầm phóng cỏ lộng bà. Vì anh khlay khlay ní, anh đài miễn bạch nhà viêng vây tràn lộng mốm kết khơi vèng chân ngài hài. Miễn prapôn đài ca tài bần nó lúc rú khuya côn sọng bọt muối tợp lộng nị môn tài chạc. Tu tội dô cỏ đạc prạm rìl. Nâng côn cần chấp tội mùi hoạch ai sợ phạt.
Niên ni sâm bột ấy vô tư bà kết lô bà lạp bọ. Ni sa hồi lan. Ni tiết cư chân chiến kê bì mà đài ấy. Trọp kê ni thamoy mà đài ấy môn nâng sáp bàn bà đam ở ấy tục ao chọp nâng khluôn. Cô má tự tuôn sâm bột nâng prạ sạch tư tự tuôn chân chiến tiệt. Sô phát căn chân chiến nợ đáy nước mà mây đo rụp mệt đà đài chạy thàn bạc hời. Đại khuôn ất bàn sqoal mục xót tớp dùng ngọt ngọt mùi rộng phịch. Lô cổ rú đòi lô miên sẽ đầy xong về trả ơn lơ rụp sụp hát. Lô có chú tức bà nết lô đài, tớp miên bà bột đầy ca thà. Sụp hát, ní chức cam rộp bỏ anh, sẽ ní anh tới cho. Anh ôi bộ anh bàn xâm lạch đồ sẽ đầy bà thân à. Chùm phục bầy. Vì lý đã cho ông bì rụt dũng, sụp hát khá miên phây tọa slot nâng tì krong đầy miên tia thamò thông thống. Miên mô nụ chả ràn bìa bình rụt tè krup bài rụt chả vắt cắt tới tam plâu tù lì nì tì. Sụp hát bạc phần này thông thống, chân chân sân kết mơ sọc krup, rì rì sập bái khá nông chật. Bọn tích đà tới chất mô nụ chả mà nét lược đầy xâm bìa kế hai xua thà. Lục ta, mê ta bạp plâu bọn tích. Phlâu nà mối đa đầm rong từ khẳng chướng công phênh vọt ở nà láo. Phlâu nâng hai chảy, trái đa ở trọng từ trọng nà trọng nâng hai vọt ở nà láo. Tớp ta nô nghĩa một trình trầm thân nol, khẳng cá chân ổ thà, nô nô vọt ở nà láo. Sụp hát xâm phê liê mô nụ chà nụ sạch, tớp đa đầm rong từ tam tư đa đầy ta chà chân ổ. Mình dù bồn bán có bán tất đo tì vọt ả rám nụ liềm. Sụp hát cơ lê khơi cột bà xong chì trả ấn tớp rô plơ chô tất nông vọt. Lục đà tất chất khám ếng, sụp hát xua thà. Ôn cột lục rù bà lát bọt nơ ả ná. Khám ếng nút thua các bán nghi ngờ tớp chả lại thà. Khiếm mặt đà xua lục rù bà lát bọt tê. Khiếm mặt đà lư kê hào bà niềm nụ phóng. Vì liên nút miên bà xong mới ông cha bà vô xa bằng tích miên bột đề ca thà. À niêng rớt lục rù ná, lục rù cậu vầy vông xa bọ rứ. Sô phát kà phai bằng cung bà xong ruột tù tò bà bột đề ca thà. Bà kà rà ná khá nhông bà kà rà ná rớt lục rù bà lạc bọ. Nâng hai lục rù cậu vầy vông xa bọ vì đám lục thua chia bà lạc. Nâng ái mộc vì sọc ná ái mình đăng tì rứ. Lục rù cậu vầy vòng xá, lục sật dù nà hai. Bà kà rà ná, khá nhông bà kà rà ná nơi sọc xe rây sọc hòn. Xôn bà kà rà ná mê ta prap tì lùm nơi lục, ạ khá nhông bà kà rà ná bàn đăng phong bàn tế. Ô, niêng ơi, ạ thma mần đăng đài, nè, chào ai miên kà vấy. Bà kà rà ná, lục rù khá nhông bà kà rà ná, ạ khá nhông bà kà rà ná dọc xâm bọt ni mộc bà kênh lục. Ạ thma bạc mơ bàn tế xâm bọt nú. Bà kà rà ná, khá miên tòa vầy tê. Nì dây đồ chân này hỏi, sụp hát lột chung cung lược đài trô xâm bốt bà kênh xâm phê bà sông. Bà sông tự tuột xâm bốt hạch mơ chóp tự miên bột đề ca thà. Niêng, ạ thma dô ạ xa chân châm niêng bần tích bàn tùm rôm niêng bàn chút nâng ạ bụng niêng. Là một lược cột mộc. Sụp hát cột vơ ta bằng qua bà sông nụt. Lúc có bàn tùm đục bòm rong cần lại mùi ỏi. Sụp hát đã nơi xâm nạ nâng bà xong mùi ấn nông vọt ổn nà láo tại cổ rút bà nè bát bòm ra ở thua ca bà kênh lục. Ất chê khá lạch nươi, Ất chê khá lạch hót. Ất kết khá lạch thang ngay, Ất kết skol dục. Chụp tùm nê vì liền ná, mơ tơ trăng ná, Ất tức nê trăng nâng. Vì liền nú nẹ krap thoai bằng cung lục. Liền đà chanh mộng mơ tì krong sơp xua rộp tè lục bà lạp xùn. Ất nẹ nà skol nì mơ nụ sọc. Ngày mùi chìa bì xếp, sơ sơ la chanh bì riền. Sụp hát đa cắt bì phúm băng ráng, mộc vọt. Sạp tài lưu số mọt khả mê sài trở hớn ơn cóng, khơi bì buồn cho buồn làng. Sụp hát cắt vô chẹt tham miên khả mê chú lục nìa, hái có khom sốt rụt. Đò bộ phụ khả mê tàng nút, tớp stu chô tớ khả nông vùng bạc đào phà liềm. Đòi khơi khả mê mà nẹ thống công phong vi khả mê mà nẹ tội. Sụp hát đã khuôn mòm chiên khả mênh tháng phí, ớt bạch prang prang chả ràn tê nâng khuất cầm hẳn kế khả nông kriền nụ. Nẹ cầm hành ở đó đây bị khả mênh xáu, tớp nẹ chạp đây khả mênh xáu ở đó tới chết nẹ. Hái nẹ chuôn đồng ná tra tại đọp tẻ ở phục mặt đài. Cô mà tốt miên chất trệch ơ nâng sụp hát chiếc lắng tớp nị dê thà.
Nẹ bong, đã ban chui sân cừu khá nhóm khá nông kìa ní. Khá nhóm chung bẹ côn nẹ chả rắn ná. Nẹ bong mê ta prap tì lùm nơi nẹ bong ai phá ôn đăng phóng. Khá nhóm xôm nẹ bong thơ chia sầm lanh. Phá ôn, cách mà nụ thống chui sân cừu mà nụ tốt chia cách thoa mặt đà tì. Cứ chia ca tùm lọp chọp đọc mọc khá nông đuông chật bong. Bong mình kết cầm rai côn sài ở vầy ấy phá ôn tì. Khá nạ đa xôm bong chia sầm lanh bong rì rì sập bài khá nông chật ná. Mà nụ dưỡng đầy rùm mơ prathna ca sốc nực nông lộp tay tay xoay nhờ rộp ao kì sở lãnh rộp an. Kìa ní bà ôn xôm bong chia xâm lãnh, bóng cơ xôm ôn chia xâm lãnh đài. Nẹ tàng bí chạp đai khnìa dàng nán, nhân nhâm mơ mục khnìa tư vinh tờ mơ. Chìm đầy rút khăn nông sạch sơ say nẹ tàng bí, hạ đô chia pra mai pra mô rút cho khnìa khăn nông vi liền nụ. Cô mà tôi đài sụp hát chui xong cửu chmua nà rừng. Chỉ không mùi bằng cách bà phân lộn ở thập bật đầy xe nà. Công prí ớt ở bụng mặt đáy, hai bà phân lộn niềm mơn thống đã ớt cốn dược màu trên châm bay bách thay ra xa. Mình mẹ ta đối chơi côn bằng cách ở rộng bọc kì. Sụp hát nì dây thà, ổn chăm cho điệp tì lùm nơi bọn rứ. Bọn ớt tì lùm nơi ở bụng mặt đáy tê nơi xa rộng nì, mặt đáy bọn nơi xe rây xa phòn. Nè anh đây chơi cam dù nà mọc hời. Ai bóng đài một nơi sử dụng nít còn tại một rộng lộn ở bộ bóng. Ai lấy bóng rộng lộn mình khởi, bóng nâng kết vơ trở lọc từ sử dụng vinh chạp hời. Nẹ bóng, bà ôn sử dụng lành chật nẹ bóng nà. Nẹ bóng công an chanh khliệt bị bà ôn ấy. Ba nẹ bóng bị bạ nâng nơi vọt lộp. Khi nhóm xôm ở chơi nẹ bóng một nơi tiệc nhóm. Ở bộ trình châm khi nhóm lộn sử dụng lành rộp an khmê nà. Khi nhóm nâng đi dây ông vò lộp. Ở kháng tên lộp bồm từ tù nẹ bóng ba nơi chơi mùi khía nâng bà ôn. Thà tài bọn nó nà rấn, đất đai dục hát chô tật nông tè. Lục chô tật đó tôn mục lộp ở thập bật đầy xe ná, dục hát lột chung cung xong phe xù. Nà rấn chùm riêp ở bộc thò thà. Lục ba, ní xâm lành khá nhóm kê bán chùi xong cụ khá nhóm bị đai khá mê chẳng rai mùi miệt thông. Bọn nó nâng bà mát mơ nghe về khá nhóm. Xâm lành khá nhóm ní ớt tì lùm nơ ở bộc mặt đai khá nông krong nông bênh ní tê. Sập thang ngay xâm nạ nơ vọt lộp. Khi nhóm xôm ông vò lục bá, ai mê ta cả rằng ná cụ mà ní, bồm tự tù lợi nơi chìa mùi nâng khi nhóm ban chìa khí nê lên. Lúc ông nhà mơ mục sụp hát tự miên bà xa thà, ai anh chú ấy, tì lùm nơi nơi sọc ná. Khi nhóm bát chú mùa sụp hát, sọc tế nơi xe rây sọc phòn. Lúc niềm mơn thống trên chân rung phân kết mùi sọc bóc tự mì dê thà, anh trách ổn nà, bà anh bồm nơi rùm lọc bánh nâng cồn anh. Sô phát lược đai xâm phép nực cực thà. Anh mộng nơi nâng ổ ba sọ bà hai còn ba chiêng nơi nâng bà xong. Đòi ớt cực bà rõm nâng biệt kê tay đầm nìa thà. Một nụ chứa đếch nơi vọt rùa đời xá bài bạc lô. Bát khám bát xôm nì tiên xe rương sô phát trâm tay bà nè sân. Xôm bầy bà nè sạp bàn tò rong chàm sạp vẹ bàn tò tiệt. Xôm ọ cùn.